Taripa kan kuryente kan kasureko 2 nagbaba ngunya na bulan in Setyembre. Paggamit din solar energy saro sa mga pigihiling na solusyon para makatipid sa kuryente. Uyan report ni Rosie Nieva. Makalihis ang pinangbulan na haro sunod-sunod ang naging paglangkaw kan taripa kan kuryente kan kasureko 2 na inalikayan na mag-agrangay digdi ang mga member consumer owners kan kooperatiba. Alagad ngunya na bulan, dawa dakula ang naging demand kan kuryente huli sa Peña Francia Festival alagad nagbabaini nin haro 0.73 centavos per kilowatt hour. Kaya ngunya na bulan ni Setyembre para sa residential, nasa 16 pesos and 92 cents per kilowatt hour na sana ang singil kumpara sa dating 17 pesos and 64 cents per kilowatt hour kanakaaging Agusto. Sa low voltage naman, ang dating 16 pesos and 76 cents per kilowatt hour ang nasa 16.04 per kilowatt hour na sana. Matang sa high voltage naman, ang dating 15 pesos and 75 cents ang naging 15.04 na sana. Nakabakal po kita ning dahol sa WSM, ninhuli po tanagsagibo po ning preventive maintenance schedule ang San Miguel Energy Corporation. Ano po? Kaya may epekto po talaga duman sa rates tang Binakal, itong kuryente tang Binakal, duman sa WSM, nahababa po si Bakalta. Sigun sa kooperatiba, hababa kaya ang pabakal kan saro sa energy supplier sa Sainda kung kaya nagbaba man ang Saindang power rates. Mientras tanto, kasabay kan paburubagong taripa kang kuryente sa Kasureko 2, pigtutulod man ngunyan kan lokal na gobyerno kan syudad ang paggamit ng solar energy. Nagtutubod kaya si Councilor Lito del Rosario na haros kabanga ang matitipid kan syudad sa kuryente kung solar energy na ang pagkukuanan ng kuryente. Kaya in kaso maaprobaran ini kan sangguniang panglungsod asin ni Mayor Nelson Legacion, mapuo naman sinda na maghanap nin pondo para digdi. Pag nagbugta po kita ng mga solar panel sa City Hall, halos kabanga po kang bulan-bulan na binabayaran ito sa electric cooperative ang mababawas. Kaibanan si Jovel Obiso, Rosie Nieva, Balitang Bicolandia.